Ay, bot. Nakapunta na ako dyan, Batman. Ilang beses na. Yung mama ko taga dyan eh, sa Basay. Alam mo yung Basay? Basay Samar. Kapunta na ako dyan, Batman. Ilang beses na. Last na punta ko dyan, November 2022. Tell me what. Maaram ka magwaray. Buti I love Batman. Tak mga sangkay tinututdua ak. Tama ba? Hindi ako diri ak maaram. Buti Ayla. Hi Mark Lester. Hi Sky. Hi Eddie. Pakade. Pagpatron? Kailan yung... Ano yung pagpatron? Turuan mo nga ako, Batman. Hi, Saver. Turuan mo nga ako, Batman. Gusto kong matuto. Hi, Zolde. Baka sa December umuwi kami dyan. Turuan mo ako. Tutduaak. Lek. I wanna... Oo nga pala, patron. Yes. Sa May ba yan? Ano man. Mag-ano ka lang, speak in waray lang. Tapos, ako lang mag-ano. I raise my white flag. Ano meaning nun, Savior? Kanina nagtatay ako nang wala lang. Like. Hi, block you. Shit, hindi ko alam kung nagugutom ako na at ako. Block you. Why? Big deal. It's your boy, Clyde boy. Hi, man. ID number. What's up, man? What's up, Riri? Hey, what's up, Rocky? What's up, Riri? Naubos na piso. Zap, man. Hi, Luffy. Pobre. Hindi ko naiintindihan. Shit. Hi, Joko. Ox lang, man. Ano yun? How old are you? I'm 23. What time there? 1:1 a.m. Hi, buddy. Ano ba yan, Savior? Savior, kamusta? Kamusta yung ano mo? Good night, Botsy. Ano team gusto mabaroan? Mabaroan? Ano yung mabaroan? Any, every. Lahat. Good night, Caleb. Like. Hi, Fabio. Matutuhan. Sure, thank you, Caleb. See you around again. Babara. Lahat, Batman. Nagkaon ka na, love? And thank you, Derek. My pleasure. Bright. Hi. Hi, Mikey. Paano hindi ko alam, Saver. Ako pa talaga tinanong mo. Hindi nga ako pala ano dito.